Wow. Apa gedean ikan orangnya? Macet sampai begitu. Kita tidak bisa lewat, cemen-cemen. Kan main dah. Udah kayak begini macet no. Oh, belum bisa lewat. Kita nyebrang ke sana teman-teman, cuman belum bisa lewat, padat bener no. Oh, lihat sampai kayak begini. Bang. Oh. Sip, thank you. No, lewat mana kita macet kayak begitu? Ngaso dulu dah, nunggu lancar. Masya Allah. Oh. Kita mau ke sono no, jalan sono. Nggak bisa lewat. Ini di yang mau masuk ke Pondok Ungu Permai teman-teman. Kalau ke sana ke arah Merakas. Kita dari jalan sini. Oh, dari jalan sono tadi. Nggak bisa lewat. Wow, Masya Allah. Kan main. Kagak bisa lewat teman-teman, ngaso dulu kita dah. Kagak bisa lewat temen-temen. Ngaso dulu di sini dah, nungguin lancar. Menuju spot mancing biasa ini. Danau Ispi, belakang Mutiara Gading City, cuman kagak bisa lewat. Tambah macet, kagak bisa lewat teman-teman. Oh. Nih. Jadi dari sini kita mau belok ke situ, ke arah sana. Nggak bakal bisa karena padat bener no. Yang ada ntar kita kedorong ke sana terus, maju, keluar. Maksa saya lewat sini barusan teman-teman, kan ke situ tuh. Ternyata emang nggak bisa lewat, mampet. Tahu lewat mana ini ya. Alhamdulillah selamat dari macet sono tadi teman-teman. Yang Pondok Ungu Permai ke Jalan Tanggul lurus, kejebak macet lagi di sini. Tuh, di perapatan tadi kita lurus, ketemu lagi perapatan sini nih, yang mau ke Tanggul, Mutiara Gading City, macet lagi noh. Lihat. Wah, lurus ke sana nggak bisa lewat karena macet kan. Berarti ada dua alternatif, kita dulu kiri, belok kanan lagi balik, atau tunggu di sini. Oh, sama macet. Nggak bisa lurus kita teman-teman kalau kondisi seperti ini. Dibantuin sama yang ngatur itu jalanan teman-teman, sama abang Gojek bisa lewat kita. Oh, macet benar no. Kalau nggak begitu nggak bisa lewat kita dah, kudu muter. Lanjut ke sono teman-teman, Jalan Tanggul, belok kanan Mutiara Gading City, Danau Ispi. Panas. Karena emang kalingan tembok teman-teman, tuh tembok pokoknya tinggi-tinggi. Pohonnya tinggi-tinggi teman-teman, kalingan tembok, kita di bawah. Jadi nggak kebagian angin. Kalau kita mau dapat angin, kita ke atas dulu. Nih, di sini kita ke atas tuh. Wow, di atas itu ada angin. Ini kan di bawah posisinya kita tuh. Nggak dapat angin. Cuman mah kalau bagi gembol babon, ya lah, adem juga pikiran. Us. Gede bener teman-teman, tuh. Merah banget tuh. Ya. Aduh. Merah bener euy. Yes. Gede banget nih, Masya Allah. Ini. Merah banget. Merah banget ih. Ini ya Allah. Ngeri nggak kalinya nih, Ini. Ngeri bang, gede banget bang. Murah banget tuh. Masya Allah. Blup, begitu masa? Iya. Kok agak tenggelam blos gitu. Oh, insangnya ya? Iya. Tuh dibantuin mas sahabat kita teman-teman. Bukan men. Ujuk, ujukin bang. Mantap, mantap. Kan main dah. Alhamdulillah. Haha. Cirek dapat ikan kayak gini ngimpi lu marek tuh. Lah dia mau udah saya nobatkan the master of dua jari. Be, tuh. Ngimpi lu marek dapat ikan kayak gini. Alhamdulillahirabbil alamin. Gede bener teman-teman. Subhanallah. Si Cirek pengen dapat ikan kayak tadi. Aduh, di alam mimpi. Lah kagak lain 2 jari lagi, 3 jari lagi. Udah tahu di channel saya banyak ikan babon itu di sini. Kagak mau ke sini. PGH. Udah 2 jarian sono. Bagong lagi. Aduh, aduh. Udah ikan cuma 2 jari. Bagong. Tahu kemana karang dia nih. Serogon gede-gede banget dibawa. Ikan 2 jari diserog. Orang ngomong, serogon hilang katanya, oh, ke bawah babon. Bagaimana ceritanya serog ini pegang besar ke bawah babon? Emang joran ke bawah babon. Nah, kalau banyak banget cirek. Master 2 jari. Aduh, aduh, gue punya temen ampun dah. Neng, baru atuh kurang 29. Ya. Jangan panjang-panjang, asal det ketahan langsung mentok. Diseret babon ini teman-teman, jorannya tuh. Cuman melengwe dia itu. Jangan panjang-panjang talinya, Kang. Iya, beda tadi tungguin baru diseret, malah. Enggak ngeh bagaimana? Meleng. Iya, kagak meleng. Putus teman-teman, ngangkat babon. Bener-bener dah. Tes aja. Tuh, tuh. Putus. Gede amat sih lu, Neng, Iya. Ya Allah ya Rabbi, gede banget. Tes aja. Iya, masa begitu juang angkat langsung putus, gak pakai ketarik lagi enggak. Kalau ketarik dulu baru putus gitu, Kang ya. Kagak, langsung diangkat tes putus. Kumpulannya nyilam di bawah sama no, babon no. Deg-degan. Kan mendah ikan ya Allah ya Rabbi. Tuh kalau kena lebih gede dari tadi tuh. Kalau kena. Biasa kan set nyangkut dulu nih, kelepek, tal putus gitu. Langsung putus, diangkat langsung putus. Langsung kumpulannya nyilam dibawa pergi sama dia no. Ya Allah ya Rabbi. Belum rezeki gede banget itu ya Allah. Tuh ikan begitu cirek tuh kalau mancing tuh. Lu mau putus nyangkut lagi. Duh. Ya Allah kalau kena tadi itu. Putus. Wuh, bukan main. Wuh, gede banget wah, wow, merah begitu ya. Ini oh. Pakai begitu tuh. Merah banget ya. Pengen lebih jelas. Main dah. Ih, pemerah banget ih. Wow. Apa gedean ikan orangnya. Dah, gede banget. Mantap. Jangan lupa.